Gyrrais Lun I'm Nghariad. Feddyliais i byth byddai pethau'n troi'n allan fel hyn. Meddyliais gallwn ni ymddiried ynddo, un llun dwl sydd wedi difetha fy mywyd. Ar ôl i mi yrru'r llun, aeth pethau ymlaen yn arferol tan y bore wedyn. Roedd yn ddiwrnod ysgol ddiflas arferol. Cyfarfais am cariad Liam a cherdded i'r ysgol gydag ef. Sgyrsiom am y llun yn ddistaw bach. Yna gwelais fy ffrindiau a cherdded gyda nhw hefyd. Pan gyrraeddom yr ysgol, cefais sioc fawr i weld beth oedd dros yr ysgol i gyd. Y llun roedd ni wedi yrru i Liam. Teimlais fel ffwg, roedd Liam yn ofnadwy ac anwybyddodd fi o'r diwrnod hwnnw. Doedd gen i neb, roedd fy rhieni wedi fy'n haflu allan o'r tŷ, nid oedd gen i ffrindiau. Os oedd hwn dros yr ysgol i gyd, ble arall gallai fod? Fi oedd yr unig un oedd wedi wneud rhywbeth o le. Fy nghyngor i bawb ydy beidio gyrru unrhyw fath o luniau neu wybodaeth. Dwi bellach yn ceisio cael gwaith. Roedd yn 15 oed pan gychwynnodd hyn, a nawr 3 blynedd wedyn ac yn 19, mae'n parhau i ddilyn fi. Byddai byth yn cael ryddid i fynd ymlaen am mywyd? Cysylltais â Meic, lle dibyniais i help, ac maent yn parhau yn cefnogi 3 blynedd wedyn. Os wyt ti angen rhywun ar dy ochr, ffonio Meic ar 080-880-23456 neu gyrru neges testun at 84001 neu cerir wefan www.meic.cymru. Gallu ti gysylltu â lleisiau ofal ar 029 20 451 431 neu e-bostio info@vfcc.org.uk. Cofio edrych ar ei gwefan hefyd www.vfcc.org.uk.